Nō reira e te iwi e mihi ana ki a koutou i tēnei te rā tuatoru o te rerenga mai o Matariki ki te takiwā o te rangi ki runga ake i a tātou. Kua hoki mai anō tō tātou hoa a Pere Avatar Wī Hongi ki te hautu i te wāhanga pae pāpori. Nō reira e Mister Wī Hongi he aha ngā take pūwerawera o te wā i pae pāpori e hoa? Āe rā te manahau me ngā mihi manahau o te tau hou Māori e te iwi. Arā, Matariki ahunga nui, Matariki tāpuapua, muia ana ngā pae papori i te tini e mātai whetū ana i te tau nei. Otirā, ko te kakara hakahaka e rere ana ki ngā tōpito o Te Ika a Māui, ā, mō ngā whakataetae kapa haka ā-rohe mō ngā kura tuarua. Hei tohu i te mātahi o te tau, anei rā ko Uriwhetū me te waiata Matariki. Ngā mata o te Ariki, he aha nā ō tohu whakairia ki te rangi? Hōpuretia ki te whenua, homai he tauhumi, homai he tauranea, Matariki. Ana ake tēnā. Popoia e. Te ataahua hoki o tēnā waiata. Engari ehara i te waiata hou, nē rā? He waiata tēnei puta i ngā tau tata nei, nē rā? Āe, tika tonu. Koinā pea te waiata Matariki o te tau nei e kite, e rongo ana i tēnā o ngā waiata i ngā pae papori whānui tonu, Pukamata mai, Atapaki mai, Paeāhua mai, Koinā te waiata o te tau nei mō Matariki, āe. Engari kua tae ki te wā e tito ai koe i tētahi waiata hou mō Matariki, Pere, ana, kua takoto te mānuka, kua takoto te mānuka. Ka pepe ngā kupu māku te rangi. Oh, pai tēnā whakaaro. Waikahua, he aha ka puta i tēnā? Nō reira, ko te wā tēnei o Matariki te mātahi o te tau Māori tīmata i te 25 haere tonu ki te tuatoru o Hōngongoi, he aha ngā kaupapa kei runga i a Pae Pāpori e hāngai pū ana ki a Matariki? Tika tonu, e kite ana i ngā whārangi huhua, ā, ko te mātai whetū te mahi, ā, he titiro, he, he oho moata, āhua whākaraka i te ata tonu. I ngana hoki au ki te pērā engari anō, ā, i tino makariri i tēnei ata, kāre au i oho, i puta i taku moenga engari i kite kē au i a Matariki i runga i taku waea, koinā pea te painga o te kōtui papori. Ā, heoi anō, ā, e tino kite ana ko ngā kōrero ka hoki mai mā runga tonu i taku waea, Ā, e tīrama mārika ana a Tipuānuku, a Waitī me Matariki. Nā reira, ā, e tino piki ana te mataaratanga o te iwi ki ngā mahi whetū, otirā, ki tēnei kāhui whetū a Matariki, ā, i runga i te pae pāpori. He rawe, he rawe te rongo atu i tēnā kōrero, manawa reka katoa ana au, kua tahuri mai te motu whānui ki tēnei kaupapa. Me te aha, mōhio tonu tāua, he wā tēnei, he wā, he aha, tōnui whānau, he wā whakaaroaroa, he wā mātai whakamuri, He wā mātai whakamua engari he wā anō hoki tēnei e maharatia ai ō tātou mate, nē? Tika tonu. Pōhutukawa, te tohu e, e, te whetū e tohu nei i ēnei āhuatanga, arā, mō te hunga kua riro. Ā, nā reira, kia, kia pēnei pea taku kōrero, ko te wāhanga o tēnei, ā, o ngā tangihanga, arā tonu, e ono pea ngā mate kua tangihia i te wiki kotahi, kua hori. Ā, nā reira, koinei te wā, ā, e, e whakakotahi mai ai te iwi ahakoa mō, mō te kaupapa, ā, tangihanga, He kaupapa whakakotahi mō Matariki tonu. Koinei te wā mō te wānanga, mō te noho tahi, mō te āta arotake ki ngā hua nui o te tau e tū mai nei. He tika tāu mō te tokomaha o te hunga e riro ana i tēnei wāhanga o te tau. Kei te haere au ki Rotorua āpōpō, he tangihana te kaupapa. Koinei te tau. Koinei te wāhanga o te tau. Matariki whanaunga kore. Koirā te kōrero mō Matariki me tana kaha ki te Te aukume i ō tātou tangata ki te pō ki a ia, ki a Pōhutukawa. E mihi ana ki a koe i ēnā whakaaro nui ki ō tātou mate, engari hoki rawa mai ki a tātou te hunga ora, e aha ana te aha i te ao kapa haka i tēnei wā? Tika tonu, tika tonu, ā, kia mōhio mai kua oti kē, ā, nō ngā wiki e rua pea nei kua hori, ā, mutu ai ko ngā whakataetae, ā, kapa haka ki Te Tai Rāwhiti, ngā tamararo mō ngā kura tuarua, ā, otirā hei tēnei wiki e tū mai nei ko Rākaumanga, Ko ngā taiātea ko ērā o ngā kura ka whakakanohi i a Tainui waka, ā, arā, mō te whakataetae o Tainui waka ka tū ki Rākaumanga i tēnei Rāmere, Rāhoroi anō hoki, otirā hei tērā wiki ko Mātaatua, ko Rotorua, ā, nā reira e tino puta ana, koinei te wāhanga hangahaka o te, o te tau, nā reira ka kitea te pito mata o tēnā, o tēnā kura, ā, i ēnei o ngā whakataetae e tū mai nei, nā reira e mihi kau atu ana ā, ki ngā pouako me ngā whānau tautoko i ā tātou rangatahi mō ēnei o ngā whakataetae. Ko ētahi o. o tātou ka eke i ngā ngaru o te moana ia te rā, ia te rā, engari ko koe ka eke i ngā ngaru o te moana pae pāpori ia te rā, ia te rā, nō reira, he aha, he aha ō kōrero whakakapi i tā tātou wāhanga, tō tātou wāhanga i tēnei wā? Ā, nā runga i te mea koinei te mātahi o te tau, kia kaha tātou ki te āta wānanga i ngā whakaaro rerekē, ā, kia kotahi mai ai te iwi i roto i te, ā, whakaaro tahi, i roto i te manawa tahi, ā, otirā kia whakawhārikihia ko ngā whāinga, ngā moemoeā te ngākau, kia tukua atu kia hiwa i te rangi, ā, i tēnei o ngā tau nā reira, kia kaha tātou ki te whakanui i tēnei wāhanga o te tau ko Matariki. Kei hea mai he kōrero i tua atu i tēnā hei whakakapi i tā tāua noho tahi i tēnei ahiahi Pere, mihi ana ki a koe e hoa. Tēnā rawa atu koe, rawe Pere, rawe.